Wedi bod yn ysgol gymunedol Porth yn gwylio disgyblion yn trafod aflonyddu rhywiol ar-lein a hefyd gwylio fideo newydd gan yr FAW sy'n esbonio risgiau aflonyddu rhywiol ar-lein a esbonio i bobl ifanc sut gallen nhw gael cefnogaeth os ydy hyn yn digwydd iddyn nhw. A mae wedi bod yn ysbrydoledig gwrando ar athrawon a'r disgyblion a'r chwaraewyr yn trafod hyn. I think it was quite scary to hear, I think it was 9 out of 10 girls that experiencing sexual harassment at such a young age is crazy to know. Obviously the side of that where you've got the people who are being horrible and saying these nasty comments online in person. I think it's also the responsibility of the people close to them to try and influence their behaviour. Wel, os ydych chi wedi bod yn rhywun mae aflonyddu rhywiol ar-lein wedi digwydd iddyn nhw, byddwch chi'n gwybod pa mor niweidiol mae'n gallu bod. So mae'r adnodd newydd yma'n dangos i chi ffordd i adnabod sut i ymateb iddo fe, a sut i ddelio gyda fe, a sut i gael cyngor ynglyn â hynny hefyd. A mae'n gret gallu cydweithio gyda'r tîm cenedlaethol. Mae lot o bobl ifanc yn mynd i edrych lan atyn nhw, felly mae clywed nhw'n esbonio'r negesau yma hefyd i'n pobl ifanc ni wedi bod yn gret. Wel, mae'r fideo yma'n da iawn i gychwyn, mae cyngor yn dod yn hynny, ond hefyd mae gyda ni adnodd ar-lein ar blatfform hwb o ran cadw ddiogel ar-lein. Mae adnoddau fyna bydd yn cefnogi'n pobl ifanc ni os ydyn nhw'n angen gwybod mwy am aflonyddu rhywiol ar-lein.